Rais William Ruto natongeretie Akenya ukungwira ntuku ya ariti ngugi ya 50, na aria Akenya nindi baumbite kwithira baikinya kiabo ukatha ndene ya kieni kia Uhuru Gardens ukungwira ntuku ya atongeria mwanya mwanya ni bethirite nindi baikinya kinya bukimambura ya na kwelia na kana kumurikana ndene ya uriti ngugi na kinya kucwira ntaira mathina yaria nindi Akenya baumbikia kwithira baikulukaira. Akenya ntuku ya ruari bakungwirite ntuku ya ariti ngugi, nio Labour Day, na aria Rais William Samoei Ruto atongeretie mambura ya muciini munene yo Nairobi. Akiaria, Francis Atwoli uria niwe munene wa ariti ngugi na kathite Rais ni kiria augite niwe kwatira ariti ngugi ba Kenya na utiira nindi ni bakwithira baikura na kugunika na njira mwanya mwanya. Your Excellency, I want to echo your continued support to workers invite. Since you took over as our head of state, one, you gave all of us a hearing. That was the trade union delegation, which was at State House with you on 14th of February last year. Atwoli netite na mbere na kuona kugwata mbaru riandikithia ria kuthamia NHIF na gutwika SHIF, nio Social Health Insurance Fund. This new authority from National Hospital Insurance Fund, we support you very much on this. And more so the people you appointed on this SHIA board are capable people, people who are committed, Your Excellency, to help you. Minista wa Labour ndene ya nthiguru ya Kenya, Florence Chepngetich Koskei Bore, augite ministry yekie ni kubwithia mawatho jaria yakethira nindi yaikarakia aruti ngugi. My ministry is also developing bills to enhance the legal framework for protection of labour, which include the Labour Migration Management Bill, the Social Protection Bill 2024, the Work Injury Compensation Act Bill, Occupational Safety and Health Bill, National Productivity and Competitiveness Council Bill, among others, which are at various stages of development. Anthony Aki akiaria, Rais naugite ni betikaniritie kuthamia Akenya baria bakwithira nindi bakiria kuntu kuria na rui, kenda utigira uturo bwao nindi buti ugwatine, na bakethira bakigunika na murandi jwa affordable housing. Wale wanaishi katika vitongoji zile zingine karibu na riparian reserve, tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing, ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna proper housing. Nongelete na kuwa nyumba iria ciambiririe wakwa mwaka muthiru ikarikia twikinya muthia jwa mwaka yu. Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mtaziona zile nyumba nilianzisha mwaka uliopita, kwa sababu nyingi zimeanza kuwa tayari. Kiri mandaitari, Rais augite ya thirikari ni bekite methene yaria bakethira bakiumba kuingia, akiuria mandaitari nindi witikiria untu buu, nochoka ngwine na mpwi. Nawauliza hata madaktari wetu, tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17. Imebaki mbili kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha, na wauliza madaktari wetu warudi kazini. Mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. Rais Ruto kiri ngugi aumia nthiguru ya Kenya, augite baina mubango uyu utigira Kenya babaingi ibakwithira nindi bakichonera ngugi aumia nthiguru ya Kenya, untu augite bukethira kinya bukiguna na ukiria uchumi bwa nthiguru. We have been intentional on creating additional opportunities for young people in Kenya to work. It is also the reason why we are reorganizing labor migration, why we are signing bilateral labor agreements, because it is my intention that every year we should be able to send 250,000 Kenyans to work in different parts of the world so that we can enhance and we can increase the number of people who are working abroad and also enhance our remittances from abroad. Na uritie atongeria kwithira kinya bakiya amwe kenda kuria ntaira cia mathina yaria nindi Akenya bakwithira baikulukaira. Wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi, Let us try and be part of the solution. Viongozi wasiwe ndio part of the problem.